Kedamtang Aru niphai 16 arni Jorhat Forest Range asai hem along Directorate of Vigilance and Anti-Corruption atum pen kiri katarlip padopon ahut Jorhat Forest Officer Iqbal Ahmed arideng along pen tangka lakh 14 kenep ponlong. Lasonsi Directorate of Vigilance and Anti-Corruption atum pen joijoi pen birta kelong ateng pen Jorhat Forest asai hem along Officer Iqbal Ahmed alangli penang an kam kachoklem atum along akele tangka ke-endun lapen tangka kapanglim do pu arjulongsi Jorhat Forest asai hem along Directorate of Vigilance and Anti-Corruption atum pen kiri katarlip asai dengponlo. Laso ahut Iqbal Ahmed arideng along pen tangka 14,56,500 cash nep ponlong cheklo. Non amat Officer Iqbal Ahmed aphan karju patertok pado ponbomlang. Bangso kenep kangnang asai kedengpon along Directorate of Vigilance and Anti-Corruption a-team lapen police atum kacherap chetodun padopon. Lapen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma kaningjepon officer atum corruption keklem atum aphan kenep kangnang padopon nangji pu asonsi kechunpon angtheklo. News report, Karbi Anglong Live.